Sipai zaho tu chia hlo ti dam. Sipai zaho tu khan rin na mita thlirin isua kiang vela pathian vantir ko te chu a hmuwa. A thuin vantir ko chu nat na tuar hne na atir the ani ti po a ring boka. A thu chuan a chunga lu chilin a chia hlo dam lo chu a ti dam sakang ti a sia ani. Gadara a ram hmuai zolte. Chandam tu le ama zui tu te chu dilra le lam kama chuan zing taka an vathenga ni lo chuak tir chuan dil le khmual chunga chuan muan namal somna ron thlen tir ni om tak hian a ron chun eng rui mea nima sela wau kama an han kai man chau ti in thipui ai ma asang jok thilin alo hmuak ring chuni in ram huai man mi pahni hi an bi ruk fo na thana tangin iswa le azir tir te lampanin ron soi sak shep tum ni om tak hian an lo tlana an ma ni phuarna le thlunna khai diat an po cha te nen chuan an ron tlan thazela lungsiama anin zaina te chu akak dei duan hloma a thi nuang mea an mai khu tu an sam hlom hel hul kara chuan an mengle ru mea mishing an na an la nei chun te chu an ma ni man tu ram huai te chuan an nuai bo sak fek to ni berin lang mishing ain ram sakol an ang zo kani zirtir te chu thabar e memin an tlan chengala an hu loka an zinga isua om velo ti an shia an han le hoya amma an din hona hmuna ala ding reng chu an va hmuwa thlipui hak bang tu setena ngei po lo tok to a hne tu chu ram huai te ma chuan atlan chevelo chung ram huai man mi pahni te chuan an ha chang thial chung le an chil te phon bua chungin isua chu an ron pan nai zela dil tui phone te ti re tura alo phar chua to akut te bok chu han phara ram huai man mi pahni te chuan an ron nai zel thei talova thin ur taksi engma ti theilovin an ding ta reng ani thu nei takin an chunga ta chuak turin ram huai bol hlo te chu thu a han pe a thu te chuan chung mi van duai takte ri ruthim zo vek to chu azuk fan chuaka an mani soi satu ram huai te laka chan chuak thei kianga an omani ti chiang lem lo taka shiatna an nei chanta a isua ke bula chuan am bok khupa chibai an buka nima sela an chunga za ngai tura an ngen tran don che in an mani mangin ram huai te chuan au chuaka isu pathian chung nung bera fapa keini le nang enge kanin zolna om min ngai salul lo turin kan ngen chia ma che an ti a tlang chi pa vok rual veng tu te chuan thil lo thleng chu an hmu veka man mo takin an pu te hne na an vazual kova mitin mitang hne na po chanchin chu an pu dar zela makti na le zam na nei kopin khwa mi te chu iswa hmuturin apuya noin an lo chim thlachiama ram huai man te hi chulai ram vela mi te ti thlabar zo tu ania an khosak na hmuna tanga ram huai thin urna shithlatura khwalzin te lo zuan thu thin an ni awangin chulai avakal chu tu ma in himin an shingai lo tuna ero chuan ram huai man te hian puan an sina ri rupa ngai puin isua ke bula akam chang ngakin an thua an mani ti dam tu pathian ming an soi moya fapa ram huai zol ti dam thu no pang chuan ron shwaya chandam tu chuan a han ena chu vele ram huai chuan no pang chu na satakina soi satangala leya a pe thlora chil phuan tla zoi zoin atal to ora mishing opa ngai ang lo takin a autial ruan me ani nun na lalpa le thim thil ti thena lalpa chu indo na hmuna anin tok le sia meile chu indo na thlir tur chuan eng tir ko rual le thim na lal tir ko swal rual midlonga hmu theilo te chu anronin hor khom tup tupa huninga moti chung chu Kristan ram huai chu athil ti theina mangin a han che tir masate te a chutianga ati na chan chu thlir tu ten chan chhuana a thlen tir thuai tur chu chiang taka an hmu le sha theina na ni iswa no panglama hoya aman tu hnena nang ram huai tong theilo le bengong a chunga ta lo chuakla lut le to su atia tuarna nei out home alo om ngala ram huai chuan no pang chu asoi sa hlum dona moti khopin na satakin asoi sa chiama thiang me na let ta dera mi te chuan a thi ani an lo ti man to a
nima sela Isuan no pangkut chu achela akai thova ataksa le riru chu anlo thafam kimbiai ngala apa hne na apea no pangle apa chuan chandam tu ming chu fakin an choi moi dun ta a Isua ramhuai zola pu ani Isuan beram pu digani ti apuanga achan chu aberam te tan anuna pek wangani Isuan heng thu te hi mi puitam takte sha ta asoya angai thatu mitam takte thinlung pu akhoi hlea mitam takten an tran hlom e mawang chuan danjir tir tu te le Pharisai ho te chu thik na in an khata beram pu dik anga mani a in soilain Pharisai ho ten ramhuai a zola a ani enga tinge thuin ngai thla kan tia ma se midang ten beram pu dik o chu an sha shan awangin heng hi ramhuai zol thu soi ani love heng thui ramhuai zol thu soi ani love ramhuai in middel mit ativar them ni an tia Jerusalem khwa in pumpe kut lai ania chu chu thlasik lai ani Isua pathian biakina Solomona hulhia pa aveya Juda te avela an lokala anena engchet nge tuilai rapin min siam don Kristai ni chuan fia takin min shiro an tia Isuan an hnena ka shil to cheu kha in o isilo ka pa minga thil ka ti hi heng hian ka chanchin a hria tira ni hi keile pa chu pum khat kan ni ti na changa Juda te chuan Krista thu soi omzia chu an she thiama ama chu lunga den tumin lungan chara Isuan an ni chu tlang takle zam haulova en chungin an hnena pa hnena chuak na tho thatam take en tir chewa khang na tho te zinga khan na enga wang khan nge lunga miden don hi atia amel mate ma chuan 1 million chu pathian ang main zam haulo mel puina dinga an thin rim mele kuta lungken chuan ati zam ei lo ani chuan mita mu mai theilo si payroll van si payroll ten ama an din huala lung pakhat lek po in handeng ve se chuan athu pek anga chengal mei turte an omreng ti asia ani van mi ani fin fiana Isuan apeto chungin tu ma ti boi theilo khopa azirtir na te pe thei khop chu ani chuang lo rorel tu chuan mi puite riu ru ti boi danan zonga azirtir na le thurin te chu indot fel thatta ka soitir an phal lova ma se anti khailak de ufo chungin mi zatam takte riu ruwa chu engin a ron chun thil ti theina thuam Isua thu soi mi puite tingoi chiap thei chu an shiatin rorel tu te chu an thina rima samari mi ramhuai zoli ni an tia Isuan chu tianga pu na te chu za om tak zam haulova ma chonin ama chuan thuthlung ham that na chu a oma Abraham azara dona nilauti chiang takin atar langa heti hiana puanga Abraham om ma puwa omakani ti in Juda te thinrim na chuan chin lema nei talo lunga den antum le a ma se mishing mita mulo pathian vantir ko ten ani chu anpun khom na atangin an shwai ta deya vantir ko swalte Krista thu ngai thatu mishing angin an om Krista thu soi ngai thatu te zinga mishing mel puin vantir ko te an oma chandam tu thu soi diklo taka shilfia rotna siam le soisel ko nga an lo ram tanga andin mun sang tak an tlak san ma kha chuan heng vantir ko te in khom na a zirtir na petu chu Krista ani lazara kai thona chu lungne na hian in son turing Kristan thu peta se athu angina in son meang akiang vantir ko omreng te po choi son turin a shil theya annin mita mu theilo an kut te chuan an choi son bat meang nima sela lungchu mishing te kuta choi son turani miao si mishing ten pathian an tho pui turani ti Kristana endir du ani mishing ten an ti ve thei reng ti turin pathian thil ti theina au kher a tulo Isuan ronga bol lain khosang sanga zui ani Isuan ronga bol chung khan mun sang sangan zui zela pui thiam te le rorel tu ten an nuan chuya a rong bol na le na tho chu diklo takin an soi sela ama mi te zinga alokala ama mi ten an pom si lo vantir ko ten in be na tin chu an lo vil renga
mel maril ru le na tho chu an hmua pathian fapado dala setana thil ti dan chu makti takin an thira thil ti theina le ro puina iswa dot tu chi ani thin kha khopui sang sanga krista pel tura mishing te ne tur ko pathiama omta chu an hmu ani wana vantir ko ten ama ompuin zuda nam chungchanga thutluk na siam ani thlengin anun na veng reng lo se chuan iswa khatha ani de to ang